Аԥсны аҵарадырреи ауаажәларратә ԥсҭазаареи русхк аҿы зџьабаа рацәаз, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Иасон Гыцба дыргәаладыршәарц еиқәшәеит иҭынхацәа. Иасон иаҳәшьа, аԥсуа милаҭтә қәԥара аветеран, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Ахьӡ-аԥша аорден занашьо Анна Гыцба ибзианы иҭҵааны, хаз шәҟәны иҭлыжьхьеит Гыцаа рабиԥара ашьақәгылашьазы ашәҟәы. 19-тәи ашәышықәсақәа рынҵәамҭеи а-20-тәи аламгамҭа азыҳәаны Аԥсны ахынӡанаӡааӡо ашколқәа маҷны иҟан рыхԥхьаӡара. Ари Гәдоуҭа араион иаҵанакуа иҟаз ашколқәа рҟынтә еиӷьуп ҳәа ирыԥхьаӡоз Лыхнытәи ашкол акәын. Уа Лыхны инхон Гыцаа, инхоит иахьагьы. Иҟан ҩыџьа еишьцәа, Гыца Стапани Гыц Хәҷынеи ҳәа. Урҭ Аԥсны еицырдыруаз џьоук ракәын. Убарҭ аҭаацәара рҿы лассы-лассы еизон ауаа, Аԥсны иамаҭәаз аусқәагьы рыӡбон акыр. Уи сара изхысҳәаауа, убри еиԥш аҩнаҭаҿы акәын дахьаагылоз, дахьырааӡоз, ашкол ашҟа дахьцоз Иасон Гыцбагьы. Иасон даналга Лыхнытәи ашкол, диасуеит Аҟәаҟа, Аҟәа институт дҭалоит, арҵаҩратә институт, физмат афакультет аҿы. Убраагьы иҩызцәа дреицәамкәаны далгоит. Убысҟан даналга, дыршьҭуеит, Гәдоуҭа директорс дҟарҵоит, Баклановка. Иара даннеи инаркны раԥхьа зҵаарас ишьҭихыз ашкол аргылароуп. Егьилшеит уи еиҿкаара, Баклановка иазааигәаз Абӷархықә, нас Аацы ҳәа иахьашьҭаз ашкол ҷкәынцәа неины убра иаԥхьаратә еиԥш аҭагылазаашьа риҭеит. Аха иара уа даанырмыжькәа, дыршьҭуеит Гәдоуҭа, нарсудс дҟарҵоит. Иара убрагьы ииӡбоз аусқәа иашала дахьазнеиуаз азы ҳәа, ахара здызгьы, издымзгьы неины иани иаби иҭабуп ҳәа рарҳәон. Анаҩс, Иасон Гыцба дышқәыԥшыз, Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду иалагаанӡа, финтәи аибашьрахь дәықәырҵоит. 39-тәи ашықәсаан, абри финтәи аибашьра аныҟаз, убысҟан арра дыргоит иара. Арра дыргеит, уброуп егьахьыхьӡуа 1941–45 шықәсақәа. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду далахәын Иасон Гыцба иашьагьы. Иашьеиҵба Парҭа ҳәа иарҳәон аҩны, Борис ихьӡын. Убри музучилишьчеаҿы дҭан. Иашаны абаҩхатәрақәа ибзиаҵәҟьаны илан, акәашароума, ашәаҳәароума, амузыкоума, еиҳаракгьы абалет аҿы. Усҟан абалет уажәы ахшыҩзцара зызрышьҭоу сыздыруам, аха усҟантәи аамҭазы даара ахшыҩзцарагьы азыршьҭуан. Уи зхысҳәаауа, Парца Борис 1942 шықәса рзыҳәан арра дыргоит. Ибжьаӡыз дыриоуп иаргьы. Ихьӡ абыржәада иагьаҳамҳәац, џьара аӡәгьы имҳәац. Севастополь дақәшәоит. Уа Севастополь иақәшәо дарбан? Абни Борис Парца ҳаизышьҭоу. Убри, убра Севастополь дахьыҟаз Аԥснытәи аԥсуаа рыҷкәынцәа даара ирацәаҩны иҟан. Еизганы еиҿикааит ашәаҳәара. Убыс рықәгыларақәа руак аҿы даара ибзианы ихықәгылаз азы иалахәыз зегьы аҳамҭақәа рырҭоит, иаргьы ахьтәы сааҭ ирҭеит. Убысҟан убри араион аҿы иаб иашьа, уигьы арра дыҟан, иаб иашьа. Ани арадиоала ианырҳәа, ианиаҳа, даара игәы иахәан, дыцԥшаароуп иҳәеит. Аха аԥшаахьа имоукәа, ауха иццышәны иқәыргеит Севастополь зегьы. Иаргьы уа далаԥшуан. Убри зегьы ҳара ҳлымҳаҿынӡа иаазгаз анемец бызшәа бзианы издыруаз аԥсуа ҷкәын Гәыбаз Қьаман ҳәа дыҟан, Мгәыӡырхәатәуп. Иасон Гыцба аибашьраҟынтә даныхынҳә, ааӡареи ауаажәларратә усуреи инапы рылакын. Аибашьра ианалга ауп данхынҳәуа Иасон. Иасон дхынҳәны ара данааи, иаразнакала дрышьҭоит Тҟәарчалҟа. Иара зампрокурорс дрышьҭоит Иасон. Замс дызмаз дқырҭуан. Аԥсуаа рыҷкәынцәа аррантә ихынҳәқәаз ириуп, Кәыҵниа Алықьса ҳәа дыҟан, Гәожба Ҳаџьараҭ, Аӡынба Нури уҳәа, рхы идкыланы, рыжәҩахыр еибыҭаны, абарҭ ақырҭцәа имҩаԥыргоз иаҿагылон. Изхысҳәаауа, Иасон аус зциуази, ицызуази, иара иеиԥш даргьы рыԥсҭазаара иалҵит. Аӡә идымхаргьы, дыҟазҭгьы, иахьа дихцәажәозар, ииҳәоз маҷхомызт ҳәа сгәы иаанагоит. Иасон Гыцба ҳаҭыр ду иқәын ижәлантәқәа рҟны еиԥш ауаажәларра рҿгьы. Иасон Гыцба ҳара ҳажәла азыҳәан иашаҵәҟьаны даара ҳазгәыӷуаз, даара еиҿкааҩыс иҳамаз, ҳажәла еиҳабыс иамаз иакәын. Официаллагьы, ус иара усуралагьы. Раԥхьаӡа акәны абри Аԥсны уажәы ажәлақәа еиԥылоит, аиԥыларақәа ҟарҵоит, аиҿцаарақәа рымоуп, егьуп, иаԥшьызгаз абри Гыцаа рыжәлоуп, убри Иасон ибзоурала. Ари ҟалеит 1948 шықәса рзын. Абри далагеит иара, ҳазегьы ҳаиҿикаауа, заҟа ҭӡыҩ ҳаҟоу, дцацыԥхьаӡа заҟаҩы ыҟоу, абас далагеит. Нас ҳаизигеит 54 рзын. 54 рзыҳәан сара усҟан Џьырхәа ашкол сҭан, аа-класск аҿы стәан. Абри Иасон ижәла мацара акәымкәа, аԥсуара зегьы рзыҳәан игәы былуан, дазыҳаҵҳаҵуан. Убри изгоны зырҵабыргу ак шәасҳәар сҭахуп. Абри ашкол ааба рҿы стәан, Алиоша Леиба ҳәа дыҟан, аҵара ҟәша деиҳабыс дыман Гәдоуҭа араион. Абригьы Иасонгьы еицны Џьырхәатәи ашкол аҿы иҩеит. Иҩеины Сталин даԥсхьеит. Иҩеины рҳәеит, аԥсуа школқәа аадыртит, егьит, ушьҭа рҳәеит, арҵаҩцәагьы азыҟаҳҵароуп, Аҟәа аусура иалаҳаргоит рҳәеит, арҵаҩратә училище, абра хар змамкәа изҵогьы шәызқәгәыӷуа аҵаҩцәа ишәымадагьы рҳәан, журналқәа ирыхәаԥшит, егьит, арҵаҩцәа ирацәажәеит, ҩыџьа ҳалырхит. Саргьы, Габниа ҷкәынакгьы, Џьырхәатәқәа, Џьырхәатәи ашкол аҿы. Убас инаркны, абри убра аекзаменқәа иҭаны ҳҭалаанӡа иаҳхылаԥшуан, иҩеиуан аекзамен цыԥхьаӡа, ҳалдыргеит, Иасон ибзоуралоуп Аҟәа сара саара шыҟалаз, абри Габниа ҷкәынагьы иаара шыҟалаз. Иара арра дыҟан данааигьы, абри усҟан бжьаҳарҩык мааиӡацызт аибашьра ашьҭахь, ҳаргьы ҳхәыҷқәан, ҳан бжьҩык ахәыҷқәа лыман, иара знакы аҩны дҩеит, аҩны дҩеит ҳа ҳҿы. Иара Жәындәрыԥшь дынхон, ҳара Џьырхәа. Дҩеин, шәышԥаҟоу, бышԥаҟоу, бхәыҷқәа, бара, длазҵаан, егьин. Нас иҳәеит, аписьмо сшьҭыр сҭахуп, иҳәеит, ишәҳәарц ишәҭаху иҳәа. Егьырҭ сашьцәа егьрымҳәаӡеит, сара сҳәеит. Амҿы лара даҿуп, ҳаргьы ҳлыртәом, ларгьы дааԥсаӡеит, арахь уааи шьҭа иазхоуп, аибашьра уеибашьит, арахь уааи ҳәа иҟанаҵы сҳәан, дыччеит, егьи. Ну, илшарақәа даара идун. Абри ақыҭаҿы акы неимармкәа ыҟаӡам, шамахамзар аӡәы ирахә даҽаӡәы имхы иҭалоит, аӡәы адгьыл неимарк ыҟоуп, анак ыҟоуп, абрак ыҟоуп, иарбан хҭысзаалак иааҟалалак зегьы Иасон Иман абри совет старейшин ҳәа, ну, совет фамилиа ҳәа, совет фамилиа, ажәла аҿы ахеилак иман иара акомиссианы. Убарҭ аашьҭыхны днеины, инрааланы, аиаша шиашоу, ахәахәа шхәахәоу, убарҭ рызегьы еилиргон. Даара уаҩышәала ауаҩы инаалоз, ауаҩы бзиа дызбоз, зхаҭа зыҟазшьа бзиаз уаҩын. Иасон Гыцба ҳаҭырла дигәалаиршәоит иаҳәшьаԥа, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Заур Ҭырқьба. Уахгьы-ҽынгьы дыцәаӡомызт абри аԥсуара азыҳәа дашьҭан, имаҷу, идуу, аибашьрантәгьы данааи, осколокқәагьы илан егьинаҳәа, џьа дызтәаӡомызт. Абри Алексеи Кадырович Леиба иара иҩызцәан, Завранос дыҟан усҟан. Усҟан абри Абхазский школа, ҳашкол ахь дмырӡыцызт, иара убас еицәажәан иҟарҵеит, вечерний школа ҟарҵеит, нас иара ҳашкол анхдыртгьы аҷкәынцәа аррантә иаауан, усҟан ани ақырҭцәа ҳашколқәа аркны иҟарымҵази, изымҵоз ыҟан. Убарҭ зегьы аҵара дҳарҵап ҳәа, ашкол ахь ирыдыркылон. Вот, патриотын Борис Базба аррантә данааи, ашкол ахь уааироуп рҳәан, дрыдыркылт, иара акы дацәшәомызт, аилаҩынтрақәа иҟаз иахьабалак аԥхьа дгылан. Егьи Абхазский ашкол анахдырты, абри ҳкультура азыҳәа иӷәӷәаны аџьабаа ибеит. Венера Хаџьаратовна Џьыкырԥҳа, акрыздыруаз, талантливейшая была, убри дааигеит ларгьы, аиеи, аус зуеит лҳәан, ахор акәашара ҟарҵеит. Вот уԥшыр, убри аамҭазы Жора Ҟәыруа дкәашоит, бзианы дҟалеит. Егьи Жора Базба, Ваниа Варданиа, Валерик Барцыц, убри ашкол аҟны лара лыла иҟаиҵаз ҳашкол аҟны. Убарҭ дара ҳаҵкьыс еиҳабын, аха класск аҟны ҳаицтәан. Нас агосансамбль аҟны Аԥсны азыҳәа ауаа ирдыруа иҟалеит. Убас ааӡара аҟны уахгьы-ҽынгьы дмыцәаӡакәа патриотизм, иара ҳаҵкьыс еиҳабыз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа иӷәӷәаны абри аԥсуара азыҳәа уахгьы-ҽынгьы убри акәын дызҿыз, драцәажәон. Исгәалашәаз убриоуп, уажә Гарик Канџьариа ГКЧП Москва ианыҟаз Акремль аҟны дықәгыланы дцәажәеит, урысшәала иҳәеит: «Это касается не только Советского Союза и русского народа, и моей родине Абхазии, абхазцев касается», ҳәа Москва дцәажәеит. Убас аҷкәынцәа зегьы аԥсуара азыҳәа игылан, иара иҩызцәа иареи убри иаҿын, аус аџьабаа рбон, аха рааԥсара башаӡамызт, апатриот бзиацәа, аҵарауаҩи, акәашацәа роума, ашәаҳәацәа роума ирацәаны ааӡара бзиақәа ҟаиҵеит илшоз ала. Иасон Гыцба знык дызбахьазгьы, иҟазшьеи ихымҩаԥгашьеи ргәаҵаҿ иаанхон. Иасон даныздырыз 30-ҟа шықәса ҵуеит. Абри азауад Сухумприбор ашьапы иқәгыланы ибзианы ианаҟаз, абра Аслан Гыцба ибара ҳәа данааиуаз ҳаибадырит. Ацех аҿы аус аҳуан, зныкымкәа, ҩынтәымкәа дызбахьан, ашьҭахь дызусҭада абри ахаҵа ҳәа ҳаниазҵаа, иҭоурых ҳаиҳәеит. Иҭоурых ҳаиҳәеит, уи патула ҳазныҟәеит, ацех аҟынгьы аиқәшәара ҳаман. Нас аибашьра ашьҭахь абас ҳәан-сҳәанла иҳаҳаит абри, значит, 90 шықәса ихыҵит, иубилеим, аха иазааигәоуп ҳәа. Нас ҳиҳәеит, Аслан, иҟалозар, абра дузаагозар, пату иқәҳҵар ҳҭахуп, ҳадгыланы азауад аҿы ҳаихцәажәаны, патук иқәҳҵап ҳәа. Абас ауаҭах ахы ааизганы абри азауад аҿы ҳаихцәажәаны пату иқәҳҵеит. Абри иҟашәҵаз ус бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟоуп убыс ахацәа бзиақәа аԥсуаа, иахьа уажәраанӡагьы ибжьаханы иҟарҵоз абзиара Аԥсны изхашҭхьоу ыҟоуп, аҿарақәа игылоу ирҳалар бзиоуп. Зны-зынла абри ателехәаԥшра ҳанахәаԥш, абри Филатов передачак иман, «Чтобы помнили» ҳәа. Абарҭ ирхашҭуа ауаа цәырганы ажәлар идирбон. Убри аҩыза ахьаашәҵаз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, уи аҭаацәагьы ирҳәозар акәхап, даара пату ақәуп. Агәалашәара ыҟанаҵы ауаҩы дыԥсӡом рҳәоит. Иасон Гыцба ихшази ирыхшази иҭынхацәеи реиԥш, ргәаҵаҿ дыҟоуп дыздыруаз зегьы.